Den Tram an der Stad ass fir eis déi falsch Prioritéit. Et ass iwwerhaapt keng Prioritéit. De Verkéiersproblem ass net e Stater Problem, et ass en nationale Problem. Ech gi souguer soen, et ass e Problem iwwert d'Grenzen eraus, et ass e Problem vun der Groussregioun. Verkéiersproblem ass net an der Stad, mee am Rescht vum Land. D'Leit hu kee Problem, déi an d'Stad kommen, fir duerch d'Stad ze fueren, mee se hunn e Problem, fir an d'Stad ze kommen, wa se schaffe kommen oder akafe ginn, an se hunn e Problem, wa se aus der Stad owes vun hirer Aarbecht. An duerfir ass eis Léisung, a mer bleiwen derbäi, net den Tram duerch d'Stad, mee den Zuch ënnert der Stad. An ech wëll et nach eng Kéier erklären, firwat datt mer dat gesinn. Den Tram ersetzt just e Bus an der Stad. E bréngt awer net méi Mobilitéit an e bréngt virun allem net déi Mobilitéit vun de Leit, déi aus dem Rescht vum Land an aus der Grenzregioun an den Zentrum kommen. Doduerch, wa mer awer mam Zuch ënnert der Stad erduerch fueren, ka moar een zu Thionville an den Zuch klammen an kann an deem Zuch sëtze bleiwen an op der Paräisser Plaz, um Aldringer oder um Lampertsbierg direkt erausklammen an den Zuch ka virun an den Norde fueren. Oder een, deen aus dem Norde kënnt, dee brénge mer elo mam Zuch op d'Gare an da luede mer en an de Bus a moar an den Tram a mer féieren en erëm erop an d'Stad. Wa mer mam Zuch ënnert der Stad erduerch fueren, da kann deen, deen aus dem Norde kënnt, mam Zuch direkt um Lampertsbierg, um Aldringer oder Gott weess wou direkt erausklammen. Et ass also eng Léisung, déi an d'Zukunft geet an déi e Problem léist. Well wa mer dat den Tram maachen a mer ginn net direkt op eng Léisung, déi wierklech de Problem léist, a mer fueren an deem Rhythmus weider, wéi mer dat zënter e puer Joer maachen, wou mer 10, 14.000 Aarbechtsplazen nei am Joer schafen, a mer schafen och nach de Gros dervun am Zentrum vum Land, da kréie mer souwisou de Kollaps absolut am ganze Land, well elo leeft schonn op deene meeschte Strecke moies an owes näischt méi. A wa mer nach e puer Joer esou intensiv Aarbechtsplaze schafen, da leeft hei guer näischt méi an den Tram léist dann de Problem net méi. Deen Abléck, wou mer mat den Aarbechte vum Tram ufänken, ass den absolute Fiasko virprogramméiert. A wann en enke sollt fäerdeg sinn, den Tram, geet et kee Su besser.